Ubuholi beDemocratic Alliance buyakhankasa kumasipala iKurha esifundazweni Eastern Cape, kanti bungena umuzi nomuzi buqomisa amavoti. Lo masipala uvele ulawulwa yiyona iDemocratic Alliance. Enkosi kakhulu, mandithathe lithuba ndizibulisele kuni emakhaya. Silapha namhlanje kummandla waseJeffreys Bay, apho inkokheli yeqela lezopolitiko iDemocratic Alliance uJohn Steenhuisen ezokugaya inkxaso. Apho sikhoyo ngoku sikwa-ward 2. Siyayiqonda ukuba le ward iphethwe yi-ANC, kodwa ke i-DA yona inethemba lokuba emva konyulo nge-1 kaNovemba bayayifuna le ward. Kodwa ke ecaleni kwam ndinaye umama uAngelina Spielman onguchairperson wakaward 2. Enkosi kakhulu ngexesha lakho. Xa sixelele nje iimfuno zabahlali abazifunayo. Siyayiqonda uba nigaya inkxaso kule wadi, le wadi ingaphantsi kwe-ANC, nina niyayifuna njenge-DA ngomhla we-1 kaNovemba. Into yethu yokuqala thina, tata, esifuna ukuyenza kule wadi kukho amatyotyomba amaninzi. Kukhona 10 randi, sibe nawo nalapha ezantsi kweJoe Slovo amatyotyomba. Utshintsho thina esijonga ulenza kunika abahlali izindlu, ngoba abahlali bayazinida. And then kukho nee-toilets phayana ezingagungqulwayo. Sifuna utshintsha ke loo nto, abantu bethu bagungqule, ngoba eza zii-toilets zeplastiki. Enye into, tata, esiyenzileyo thina exeshana siphetheyo le 5 years kwakule ward ye-ANC pho, senze indlela uChris Hani. Le Chris Hani yenziwe sithi netyhuna sizamile ukuyenza. Ukuba ngaba ke, tata, thina sinoyifumana le ward, iimfuno zabahlali zonke abazifunayo singazama ukuzenza, ngoba besesiqalile ingeyo ward yethu. Iyouth yethu, enye into, iyaphangela, tata, iyekile uhamba ihlala ezikoneni, iphungulekile kunoba bekuphethe bona qala. Beyinintsi iyouth engafumani imisebenzi. Uba uyajonga, tata, kuthi emasipalati wethu umhle, uyipalamente namhlanje la masipalati ubulityotyombe ixesha lonke. That's why ke, tata, sisithi ezi ward 2 siyamfuna noward 14, senzele abahlali utshintsho olu bona bangakwazi uliyenza kwi-15 years. Mna ndinguchairperson walapha kaward 2. Izinto zabo, iimfuno zabahlali bam ndiyazazi apha, zininzi and singazitshintsha, tata, eziba sitshintshe ezinye iindawo, so singatshintsha. Enkosi kakhulu, mama Jolene. Lowo bingumama uAngelina Spielman.